Jumpa lagi dengan gua DRS TV. Di sini gua mau coba mancing, guys. Ini spot yang baru buat gua mancing. Di sini udah ada teman gua yang lagi mancing. Udah. Mau coba gua samperin dulu, guys. Bro, udah dapat belum, bro? Belum, bro. Ini baru datang ini, baru nyampe, baru lempar. Baru lempar? Iya. Oke, guys. Barusan datang. Oh, kan gua tadi kontak lu, Mas, bro. Lu Iya. tiduran mulu. Kapan, bro? Gua baru nyampe itu. Lagi nyoba nih gua di sini. Oke. Kita lanjut nanti ya. Sekarang gua mau ikutan mancing dulu. Jangan lupa disubrek. Jangan lupa subscribe aja. Oke, dah. Guys. Mantul, babon weh. Aduh. Agak sia-sia sih. Aduh, mantap, guys. Babon, guys. Gimana perasaan Anda? Aduh, mantap pokoknya udah. Gak ada kata-kata lagi udah mancing di solokan.